Loh, kamu kenapa? Lagi batuk nih, gak tahu kayaknya. Udah lama batuknya? Iya nih, udah dari kemarin sebenarnya udah ngerasa gatel-gatel. Kayak sama pilek juga ya? Iya, mungkin cuaca. Nah, kebetulan nih aku lagi baca buku tentang refleksologi loh. Oh ya? Gimana tuh? Ini bisa dipraktekkan kita sendiri atau kamu mau aku refleksi? Wah, kayaknya seru. Boleh tuh. Oke. Ini dia buku refleksologi yang tadi aku baca. Banyak sekali loh manfaatnya. Kali ini kita akan mempelajari tentang cara mengatasi batuk, pilek, asma, bronkitis, emfisema, pernapasan dangkal, hiperventilasi, dan serangan panik. Untuk mengatasi masalah yang berkaitan dengan paru-paru, tekanlah pada bagian garis diafragma. Dilanjutkan pada bagian korset bahu yang dekat dengan ibu jari kaki. Kemudian dilanjutkan pada bagian tengah garis diafragma. Dilanjutkan pada garis korset bahu yang berada di bawah jari manis kaki. Oh iya, bagaimana setelah tadi kamu merasakan